tuhetwo ni our one and only mukoro witå haha ũguo nĩ abangaga na gospel. It's a very powerful song. It's very beautiful when you want to pray and just thank God. Ona korodo ni shugo cia kwira Ngai. Oh yeah. I listen to that song and it's so powerful. Ko mukoro ndaragwithia jeshi. Mukoro eto. Euro rwana ruo gukio ria njoyaga icio ingi wanyonia. Very good. Yes. It's a very nice song. Thank you so much. Amen. Pastor Beth. Yes. Bwana asifiwe. Nona rĩu no rete gucokia oro cio na nĩ tũninire. Mwana ukwenda gathina. Ukwenda wehere. Tutigwo nawe. Ndikamuhe rutha. Twariekire last Wednesday. Tondu riri. Nguo ĩno ndonio nginya kuria yumite. Ngarigwo gwika atia na kotundikire ndakimera. Kirira uguo. No kotuti njoru. Itetagira andu. Wewe ni mtetezi wa wanyonge. Serious. Ti ate neke ne gurufu njoru asa. Kotu ne top. Ni sawa. Ndogoragio ni uri. Ndiko gwirutaneirie. No ragutumeire. Ni karo. No karo. Ni karo. Ena mundu kotu. Ena beste wara promote kotu. Ama tumeire mbica yako kumena ndacona kama hii. Ona Stacy we gathina seriously. But you look very beautiful. Ocio wajirio ni ngoni. Na ngoni ni mahuranaga na ithaa riri mauga ni turia mathaa mao ndaika ithano ria cia thaa 8. Koguo hena andu aria mena andu marihitwo ni mbara. Okay, ni gikundi kiho kia Wima Fest. Na gikundi kiu no sawa. Ina thina tukuhunjia na ngui cia kotu. Tondu ni nyamure. Amen. Amen. No nduki kabisa. Thank you. Karibu sana. Yes. Nikucoka raini-ini. Ndio muthikiriria. Coka raini-ini.